Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nan terhormat orang awak, orang tiaka sadonyo di mana saja berada, baik di tiaka maupun di perantauan. Ambo sebelumnya kan membahas tentang baju rayo. Saroto jo menyarankan kalau kamu boleh baju rayo, rancak kini-kini daripada isu-isu ketika hari rayo lah hampiang tibo bona. Sebab ketika itu keadaan ia bona kelebu. Banyak nang kedipikian dak cik-cik dah. Nan rogo maha pulo. Lipek 2, lipek 3 atau nomor lipek ompek. Baitulah kalau beberapa hari sebelum hari raya itu. Dan uleh pulo lah kaji seketek sanak sadonya ya. Nande awak selama iko ken baju rayo jo kelengkapannya itu ken iyo taraso iyo penting bona raso tu. Kok bisa jan sampai indah? Wajib ado. Indah ado kayu jonjang bakopiang. Ambil itu kan anggapan dari masyarakat awak pada umumnya termasuk di Ambo sendiri. Namun itu sanak sadonyo kalau awak ingat di media sosial ko orang yo nampak sonang sadonyo. Tampak bapiti sadonyo. Ndak ado nampak payahnya doh. Bak cando hidup diserugo orang di media sosial iko. Padahal dalam kenyataannya lunton tu leh. Iyo sebagian sanak kita lah ya donan sonang, tapi banyak pulo nan indah. Banyak pulo nan agak payah. Sadang diuji dek tu nolah jo keadaan serupa iko kini. Kok misalnya indak memungkinkan untuk membeli baju rayo, kawak. Kok dipikir-pikir bona sanak sadonyo yo panjang pangon awak dinyo. Urang babaju rayo awak ko indak. Beko anggapan orang terhadap awak. Beko dan dipandang orang baju tahun potang jo dan konaan kini. Sehubungan jo itu dan ingin mengecen bahwa sabonanyo kok indak awak membeli baju rayo. Ndak berarti yo sabona. Ndak ada salah dah. Ndak ada pula awak berdosa dah. Kalau awak indak memakai baju rayo di hari rayo. Ndak ada kewajipan dalam agama untuk berbaju baru di hari rayo dah. Tapi dek kebiasaan yo tradisi di masyarakat awak, anan hal itulah ampiang sama pula je wajib hukumnya. Jika keadaan lain memungkinkan ndak apa rancak bona malah. Tapi kok ndak berarti yo pulo sabona. Kedigaduhan bona pandangan orang kawak. Awak pakai baju tahun potang untuk raya tahun kini. Nan sabona ndak perlu itu dicomehan. Orang kau ndak memperhatikan awak tio sabona dah. Ina awak anggapan awak orang memperhatikan awak kan itu. Sabona doa do tio. Tiap manusia ko sibuk je urusannya masing-masing. Indah awak pula nang kediperhatiannya dah. Banyak nan lain nang kediperhatiannya leh daripada awak. Tapi nan sebagian besar dari awak ko kebanyakan takut. Beko pandangan orang. Beko kata orang. Nyin orang beko. Orang itu taruh. Nan menjadi pertimbangan. Nan menjadi pemikiran. Nan menjadi fokus dari awak bersama. Padahal nan sebenarnya lebih rancak berfokuslah awak ke diri seorang, ndak ke orang lain fokus awak. Diri den, iyo lai tolok den membeli baju rayo. Lai, adopiti, banyak rezeki, rancak, pergi ke pasar, pilih 2 je 3, boli terompah, boli sepatu, boli kain sarung, tukar kopiah. Rancak bona, kok lai? Tapi kan nyampang kok indah. Itu nanden kaji kini. Nyampang kok indah. Ndak berarti yo sabona. Kok indah? Jan bayi buat. Ndak perlu bayi buati dah. Ketika tiba di hari raya, dipakai baju nalai rancak. Walaupun potang-potang gawak lama pakai baju itu, tapi gini dipakai balik. Poya wak sembahyang raya je baju itu. Poya wak raya ke rumah don sanak jo baju itu. Ndak ke diperhatian orang tio dah.
Nak ke disobuk orang tio dah. Baju tahun potang juga nak pakai baru tu. Nak ke begitu tio nyurang dah. Cubalah kau nak. Kau nak percaya, cubalah. Walaupun ada pun ala baju baru pakai baju nalamu. Nak ke ada tio orang memperhatikan. Jadi nan orang ko sabona inyo sibuk dengan dirinya seorang-seorang, inyo sibuk jo urusan inyo masing-masing, jo kesulitan, jo tantangan hidup nan diado inyo pulo. So menden lah kini gua. Lai kamu urusi baju orang den. Baju tahun potlang juga orang pakai kini yo nanti. Lai kamu itu nyawa ke kawan. Ndak ka mungkin lah. Sanak nak menonton kini gua. Lai ado nama urusi baju den. Kini misalnya dia pakai baju mengko. Ketika hari raya dia pakai pula baju ko balik poi dan raya ke rumah sanak sadonyo. Kecek sana. Baju terbabi lo orang konaan ko lai ke bitunya sana. Kan indak. Dek itulah. Nan awak nang kebanyakan mamikian kecek orang terhadap diri awak padahal nan sebenarnya orang tak memperhatikan awak tio. Perasaan awak ajo itunya. Jadi otak kita pagi ko berfokus kok nyampangin dak kok lai tentu rancak bersyukur awak. Alhamdulillah lai diagi resoki dek tuan Allah awak bersyukur di pagunoan untuk nan perlu dikeluarkan nan wajib bayi soket dan lain sebagainya. Sesudah itu baru untuk awak pula dipikir untuk keluarga awak bagi. Tapi sesuai jo nan den kecek cako kok nyampang kok indak. Jangan dibawa rusuh pula pengona. Ndak wati sabona. Itulah cerita kita pagi ko menyambung otak cako tentang baju raya. Mudah-mudahan bermanfaat andaknya. Kalau ada yang kurang berkenan mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.